Unakkuvu chattaitarkaulari chuchukllersuutait kaalikiuihkun imiqiutuyuqlukuullu kaalikiuihkun chaliwimtnun igmaanun Juanihua ayuquchirtuut alngausingalriit ikaayuutikat imirillarpini qaqqiyutlerkaanun tuyuqlerkaanun luuhankutnun alngavitsaqqaani taanqartiquutun ayuquchirtuutnun chuchuklersuutum chaqqaa utertitsuuntu envelopaq tangvagtang qnarqinrituutun chuchuklillerpni 2020 chuchuklerpagiaraami chuchuklersuutumfini iminqartaaqqigi uivinqillraarngalnguut chorvinqartaararraarluku chuchuklersuutun tapskiu unaaqlerpat ayuuqiitun aqlukuullu illoonun tunguungalngum chaqqaanun chaqqaa ikinqalraartaanqartuqqulliini qatarneraanillu kingaakun akkiu chuchuklersuutun chaqqaanun illoonun qiptitsuutum envelopaanun atrinsainararkauran qiptitsuutum envelopaanun attauchimungluutsurumang nallunrilkingavning alngauchiluutun atranuitavigkaanun kiinganattauchimungchurumang alngauchiarkauguutun reneraas alngautsqummaat sainervillerpat tannaani tapluku envelopam patuuyarraa patuutiqqaa sainallern juumlu atra alngautlern taquskuvut strarkanqartoq sainallrutivning envelopaq alngautillerpning jugumang nallunrilkngavning stampillrukuvgullu envelopaq tamaakut qaqiitllrukuvki tangvagtinqarnarqinrituutun patuuyuumaan envelopaq naptitsuutii matungterrarluku taptimalriim qulliini atsaanillu naptitneqqartaarlukuullu envelopamun Juanihua imillran chuchuklersuutun utertitsuumarraan kalikiuikkun akka alngautimmoq utervigkiuti envelopami kalikiuikkun akiilitarkaq 55 centauguq chuchuklersuutun postmarkaumarkauguq chuchuklerpariaraami November 3, 2020 walloqatiungaani utertiskiu igmaanun imiirarluku chaliwimta unaknaaraa kinguuraupailagan umiugaaqqiu attautirrumakiingaan chuchuklerarkauguutun alerquutiumaaq malorruhunung chuchuklertiigatleq артақалраамун алерқуутмун наруртиарaq chuchukliturulalraani itenqayyuumaut 0 to 5 алракуунэн quyaanatangvagalutun